¿Qué tal, gente de YouTube? Es mi primer unboxing. En este video vamos a abrir un juguete de Spider. Sí, así es, no sé cuánto costó, pero vamos a abrir el juguete de Spider-Man, que es muy barato, eso creo. Aquí tenemos a Spider-Man. Miren, a comparación tengo otro, pero lo voy a mostrar más adelante. Creo que se tiene que abrir por aquí. Miren. Sí, ya lo abrí. Es muy fácil. A ver, ya voy a abrirlo. No quiero romper la caja, obviamente. Ok, ya vamos. Vamos a poner... Ah, no. Tengo que quitar esto. A ver, ¿cómo? ¿Qué dicen? ¿Lo rompo así? Para abrirlo. Nah, no, pero... ¿Qué dicen? ¿Lo rompo? ¿Lo rompo? No lo creo. ¿Lo rompo? Lo rompo. Ah, no sé qué, güey. A ver, lo voy a romper. No, si este video llega a los 50,000 likes, lo rompo. Bueno, lo voy a romper. ¿Le diste like? ¿No? Ok, todo bien, todo bien. Ah, no, listo. Listo, sin romper nada. Veamos. Con delicadeza. ¿Dónde está el Spider-Man? ¡Oh, Dios mío! ¡Oh, my God! ¿Funciona? ¡Funciona! Oh, no, ¡Funciona! Oh, my God, no se puede mover porque es nuevo. No lo voy a romper. No se puede mover. Aquí tenemos sus cositas. A ver. No sé cómo ponerlo, es que es nuevo, güey. Ahí tengo otro, pero... Nada más. Quiero moverle. Oh, ahí está. Ahí está. Hola, soy Spider-Man y tengo que darle ahí el video. Ok, está muy articulado. Sí, todo bien. Ojos rojistos. Uy. Ah, no se puede mover todavía, es que está muy articulado y muy generado. Vamos a ponerle esta cosita. Espérenme. Ya no es muy imposible poner esto. Si quieren que lo use, que lo pone aquí. No, güey, a ver. A ver. ¡Dios mío! Aquí está el Spider-Man en la caja. Bueno, acá está este. Y me gusta. Me gusta el Spider-Man. Me encanta. Es lo mejor que podía encontrarlo. Miren cómo se mueve la textura. ¡Fium! Dios. Bueno, creo que tengo que traer el otro para pelear. ¿Dónde puede estar el otro Spider-Man, su hermanito? Lo encontré. Tenemos a este Spider-Man versus este. ¿Quién ganará la batalla? ¡Muere! ¡Ey, no lo sé! Ya, ¿cuál te gusta más? Este, que ya está muy super mega articulado. Este o esto. Uy. ¿Cuál de los dos? Comente cuál de los dos. Comenten. Y un puñito. Y nos vemos en el próximo video. Bye.